Facebook along pu puthu ke Karbipi atum si chotelo, Karbipi atum aphan le lang le te lang athai masi ave, la Karbipi atum ka-viral tap si Facebook along thu ke langbom ta do. La Karbipi atum pu kilit ke kilit par le ho, kopi anse si cheplang rinti re lo ne, ini ison bak lote kapa-viral, kopi ne ison bak lote kapa-viral, la ke-viral tap si Facebook ta lang athai si avelo, la ka-viral tap a-video a-photo si lang re nang cholo. Kopi si kelang re lo Korokrak nang ke, la-an se nang nuvelo pasi mutur ke, kopilo kelang ke. Oho, buklui nang bo, ajat ta lang athai lo ko, la Facebook kelang lok lo, la Karbipi atum ke-viral tap a-photo he, lahai si kelang lo ko, lasi ne nuve ta pasi mutur lo ne ke. Eh, kalang ma, kilit ta kilit par le Korokrak, la Karbipi atum kachomatha ta he, la pine ison bak lo pulotangte kapa-viral si chat lot nat, lapen te kachomatha atum ta kachomatha tiko, ne ta la Facebook kedam lo pulotangte lahai si lang re tiko. Laso alam tiko buklui, la itum Karbi Anglong asor he ko kopi anse lo ne, la kapa-viral pu ahormu he kopi to ning hangdun re tilo ne. Chelang mepik si chitin kok lo bon ko di buklui, la photo che-uthai po paklang paring param, lahai photo si upload tap re titi ma tiko. Chelang mepik si chitin kok lo bon ko, mate ke-viral di si ning kehang hang lo ne, kopi kematha tha lo ne ko la Karbi Anglong asor atum he. Kalang ta kalangji Korokrak nang ningje alam he, la Karbi Anglong asor ke kapa-viral ji ke ning hang pikpik, lapen te komat a-photo si kapa-viral ma, lalo pulotangte Karbi Anglong arlo dang chethang plup ma tiko, lasi kapa-viral ji ning hang re titilo. Lapen te Korokrak non malom ke la ning chidok atum ta he, girlfriend boyfriend pupu atum ta he, nane nana kijui dam adim, chebam pachom pacham paklang parim param, lahai photo che-uthai po, la Facebook along upload thor thor re titiko, latum ta he, kopi kematha tong lahai ke-upload lo ne tiko. Bang bang atum ke lang mepik si chitin lo ko. Lasi bang ta lahai photo che-upload re titilo, viral det pu ma tiko anke. Karbi Anglong lo ke chethang dut po ko viral lo pulotangte. Lasi latum aphan ke madu ta chini lapu ma tiko. Lasi latum ke kapa-viral ji lapen te methang aphan chepa-viral ji aphan si latum ke lason photo ta upload re titilo. Lang mepik si chetheklong lo tiko. Lapen te Korokrak la kedamtang KYF Karbi Youth Festival ahut ke-viral photo ta he ko, pinan ke chethang lo ko di, la Facebook along thu ke mane mana atum ke story pipo, mane mana atum ke photo si upload thor thor re titi, pinan ke chethang lo ko di la KYF photo ta he. Hei ko buklui, itum Karbi Anglong ke lapu-an nalo tiko, nane nana aso asa program along si kedo lo pulotangte ladak kematha dun ding lo, pine ison bak ke-viral ahormu ke dovek lo tiko. Athema itum Karbi Anglong ariso ejang atum ke akimi kematha atum aphan abang ke rodun bang ave, inghon dun bang ave, than dun bang ave, pare dun bang ave, lake ino chomatha atum aphan lo pulotangte latum aphan abang ke toi toi lo, ahur ahur, adilung dilung lo tiko. La itum Karbi Anglong arlo ke nane nana pine ison bak program dolo pulotangte laso ahut ke Facebook along kelang dun ding lo, pine ison bak ke-viral ahormu ke dovek lo tiko. Kalang ke kalang Korokrak nang ningje alam ta ahok ke hol ko, la Facebook along ke ke-viral tap a-photo lapen te ke-viral tap a-video jongsi langle te lang athai masi ave ma tiko ho. Anuttin te story along si pi repji, anuttin ta la photo che-upload repji ke ko ho, la ke-viral tap apotlo pulotangte. Hei ko buklui, ase pathe re tiko ho, lahai alam chethan ke morar atum nangjudun long lok lo pulotangte itum aphan ta keheno lo nangpupo. Lasi itum ta lahai alam ke chethan re nang lo ko, kaprek alam chethan thurong na, kali pulotangte rat atum ke itum aphan ta keheno nanglong lok apotlo ko. Mehai kebai adung along, boteng duk nanghang dungkong, boteng duk kali lo bon, sami jorpan nangkethom, jorpan dodo aveve nehai kebai kemathathe, jongsi theklong nangraje nehai kebai kemathathe. Sok chili kiphu along, sami nangchelon dun ong, kora dup dup pangthai rong ne jorpan chomo ve thurong. Nangthu tong hengno ma, nangmi tong hengno lo Korokrak nang, la le hem arlo along lun ke lun kasar lang re ko, nangthu me mana. Hei, ko pu kali kalang alam ke nangchupu alam nang tiko po ho, lun kelun an vede kaheno ahormu ave ma tiko ho, lun an ke nangpalun long tha ko ho, nang ingchek re nang lo. Alun kelun le kijume sak lang ma, biplong lo kangreng ason, tholo alun kelun ta, lapusi lun kelun dun ha, therak me ave ma kona. Hei, ko pu, eson alam ningje lang ko de ho, nangning kithi ahut lang lang me chet kona, lasi nangning thi ve nang ko po de, nangning thi chelon ke chelon chet kona. Kopi pu hang ningje, therak me ave ma ko nang, nangpo aphan lapu le ningje ke, nangning thi ve nang pu te thalang, nangpo aphan lapu ningje, nang therak chet tha ko de. Bai, ko pu kopisi nangning thi re titi mati ko nang he, ne ke nang kero mati ko pu ho, nang sorsar kali mati ho, nang kero lo, chelon pik pusi nangpu lo mati ko pu ho. Laji ti Korokrak nang ke laji, nangpo aphan kachero pu ke pine son bak alam ave pu tangte nang nephan kero pangtar re ke avelo, to, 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 kopi alam lo na. Laso alam nang than. Alam abang ke lapu lo ti ko pu ho, nephan bike nang nampi vek nangji, jongsi nephan bike nang nampipe det pu tangte ne ke hem nang don det ko, hem pen damjuiji. Kopi ha Korokrak kaningje, bike nang nampi vek nangji, jongsi bike nang nampipe det pu tangte hem nang dodunde, hem pen kajuiji pu ha. Konat pen lo mati ko bike nang nampipo ke, tangka ave mati ko ho. Bike kenamji tangka ta avedetlo, konat pensi nang nampipo mati Korokrak ho. Ei, ko pu ne lahai alam arjunok ne, nephan ke ajat chini, nephan ke nahok sitame bike nihum nang nampi vek nangpo, jongsi bike nang nampipe det pu tangte ne ke hem asi nang dodundelo chilbo. Lason ke chomathari ti Korokrak ho, bihek pen nang kela na, la-an keduk, nang la bike nihum nang nampipe det ajoine hem pen kajuiji pu ke, lason ke chomathari ti Korokrak ho. Ente ne ta nangningjelo mati ko po, nephan nahok pen sitame bike ihum nangnangpivek nangpo, jongsi nangnangpipedet te hem nangdodunde pulo mati ko. Nang jongsi nephan bike nangnangpilo pulotangte hem doverpo. Nang lam nangarjuverpo, lasi nephan bike nangnangpivek nangpo. Ai ti ma, non malom a-osomar atum pu ningjoi ke ningjoi nopik, api apo along kadiman, api apo along tangka kachehang lapu anatlo kethek ke, api apo along kopisi dosi ketheklonglo laho, lahai osomar atum. Konat pen lo mati ko rokrak, la-an atangka kelongpo ke, an e-om kecho aphan anke arnivang kachongdat nang, nangphan bike nangnangpiji tangka konat pen lo mati ko kelongpo, nang ta matha chethai ko rokrak. Ne lahai chinine melo, an chome do chome ave ne lahai chininelo, nephan ke bike nangnangpivek nangpo, bike jongsi nangnangpipelo pulotangte pini amatsi ne kedamjuipo hem pen, lasi nephan ke bike nangnangpivek nangpo de, ne ke lahai chinine melo. Lason kali ti ko rokrak ho, matha pame tha ho, bang bang atum along kedo atum along chepangbar dun ke ajat ale ta avelo, lasi nangphan bike nangnangpi ta kopilo mati ko nangkanghoi thekpo ke, ajat ta inghoi thekthelo, lasi nang matha pame thai ko. Ne arnivang kachongdat dode sangse adap pen arni kangsam kaike mata kachongdat, la ningke an e-om ichuji aphan ningke kematha nang pulotangte nangphan konat pensi bike kenam aphan atangka kedoji mati ko rokrak, matha pame tha ti ko nang he. Matha pame si kaningje alam lo ti ko po ho, lam nanglare nangnelo, nephan ke nahok pen sitame bike nangnangpivek nangpo, kali pulotangte ne ke school ta dundedetji. Ui, ko rokrak thalang ho, lapu ke chokchelo ko, school jongsi dundedetlo pulotangte mo ke sar ahut ke nangtum ta netum ason kachongdatsi jinterpo, lasi school an ke dun tha ko ho. Ne lam nangarju pameno, api apo atum ke asomar aphan henodak nangpo kethan thelo, lasi ne lam nangarju pameno, bike le nangnangpi mo ave, ajat ason le nangpador phlu mo ave pusitame, school kedun abang ke tengneri, school ke dun tha ho. Lam ningje pangtar eri ti ko po ho, bike nangnangpiji ma nangnangpipe ma, lale nangthan daklo, bike jongsi nangnangpipelo pulotangte ne ke school ta dundelo, lapen te hem pen ta kedamlo, laso hem ke vang masi vangvelo, ne kengpak ta nangchibibelo ne ke, bike nangnangpipedet pulote. Ai, ko rokrak nang ta, koson a-oso mati ko nang he, bang along thekdun longlok aling, keplang atum along chepangbar dun, lapuson ke api apo aphan kepasung cholo ti ko ho. To, ajat pen sitame, la bike ihum nangkenampidetji aphan abang ke ne nangbor-ipipo, sita la school kedun abang ke tengne, ajat tengneri de, la-an vedo ne nangthanji ke. Ui, te lasonsi jinis se nangji mati ko po, masi nang ke mo pen ke bang kaprek kaprek alamsi ningjere le ko mo pen nang, bike nangnangpipo pu nangthakdun asonte non an ke ne ning arong chenpo mati ko po, lasonsi keme se no de po, kaike mata lasonsi keme ver no de.